Oui, viens. Ce matin, je veux dire à mon âme, Dieu a compassion de toi. Il ne t'a pas abandonné. Il ne t'a pas oublié. Il ne violera jamais son alliance. Il ne trahira pas sa fidélité. Il a fait une promesse et la Bible dit qu'il accomplira. Les hommes peuvent échouer. Les hommes peuvent oublier. Jamais il n'oubliera d'avoir compassion. Il se souvient de ce que je ne suis que poussière. Il se souvient de ce que sans lui, je ne peux rien faire. Il se souvient de ce que je ne me suis pas confié en moi, mais je me suis confié en l'Éternel. Et mon âme, et mon histoire, et ma santé, et mon corps espèrent en l'Éternel, car il a. Y a-t-il une personne qui a envie de dire, il a promis. Je suis en train de dire à mon âme, je suis en train de dire à mon histoire, je suis en train de dire à ma destinée, je suis en train de dire à ceux qui ont dit que rien de bon ne peut sortir de ma vie. Vous ne savez donc pas cette chose. Ne l'avez-vous pas entendu, sa fidélité? Elle n'est pas pour hier au temps d'Abraham seulement. Elle n'est pas pour le temps de David. Elle n'est pas seulement pour le temps de Paul ou de Jacob. Non. Est-ce que tu le sais, mon âme? Est-ce que vous le savez, francophonie? Est-ce que vous savez que sa fidélité, elle ne dure pas un instant, elle ne dure pas une semaine, elle n'est pas pour le mois dernier, non, elle dure à toujours, car il a promis, j'annonce à mon histoire, Dieu a promis, il a promis d'être avec moi. Je n'ai que lui, mes sources sont en toi. Disons-lui, tu as promis. Disons-lui, tu as promis. La fidélité, je le dirai dans l'assemblée. Quelqu'un n'a pas envie d'entendre. Je dois le dire aux démons de l'enfer. Je dois le dire à la maladie. Je dois le dire aux tragédies. Je dois le dire au divorce. Je dois le dire à l'échec, à la malédiction. Tu as promis, tu as promis. Tu as promis d'être avec moi. Je n'ai que toi, je n'irai nulle part, je n'ai pas de plan. Je m'accroche. Tu es ma seule passion. Mon allégresse, ma tendresse, ma forteresse, ma bannière, ma lumière, ma justice, ma paix, ta fidélité. Je le dirai dans l'assemblée, je le dirai à mon âme. Je dirai que une voix m'a dit tu m'as oublié, une voix m'a dit maudit Dieu meurt, une voix m'a dit tu as oublié. Mais je répéterai et je dirai mon âme, espère en l'Éternel, loue ton Dieu, chante sa fidélité, chante ses bienfaits, compte ses bénédictions, compte ses compassions si tu le peux, car sa fidélité. Sa fidélité. Je dirais à cette maladie, je dirais maladie ne sais-tu pas, ne l'as-tu pas entendu, car sa fidélité, est-ce que tu ne le sais pas? Jamais il ne violera son alliance, il n'a pas oublié, il n'a pas oublié d'avoir compassion. Sa fidélité, sa fidélité, sa fidélité. Destinée, est-ce que tu m'entends? Toi mon avenir, toi mon futur, et mon mariage, et le fruit de mes entrailles. Ils ont dit stérilité, mais je dis sa fidélité. Ils ont dit célibat chronique, je dis sa fidélité. Ils ont dit échec scolaire, je dis sa fidélité. Ils ont dit échec du foyer, je dis sa fidélité. Ils ont dit ne se convertira pas, je dis sa fidélité, sa fidélité, sa fidélité, sa fidélité. Voilà ce que je me passerai au-delà de moi, c'est que sa fidélité.
heureusement qu'il y a ta fidélité. Heureusement que celui qui a fait la promesse est fidèle. Les chefs d'État ont fait des promesses. Ils n'ont pas toujours pu les respecter. Les hommes, les parents, les professeurs ont fait des promesses. Ils n'ont pas pu les respecter. Nous sommes honorés parce que ta fidélité à toi ne dure pas 4 ans et ne dure pas le temps d'un mandat présidentiel. Ta fidélité durera jamais. Et notre confiance et notre assurance ne vient pas de nous. Elle vient de ce que celui qui a fait la promesse est fidèle et que jamais il ne trahira son alliance. Il a promis de bâtir son église. Il a promis de bâtir cette destinée. Il a promis de bâtir ce foyer. Il a dit, je le construirai sur le roc. Et l'époque du séjour des morts, les tremblements de terre de l'enfer, les assauts répétés de l'enfer, les missiles et les tirs de l'enfer ne réussiront pas à faire tomber cet édifice. Il parlait de toi, il parlait de toi, il parlait de l'édifice que construit le Saint-Esprit. Il a dit, je bâtirai mon église. Mon assurance ne vient pas de moi-même. Ils ont dit, il tombera. Ils ont dit, il chancellera. Ils ont dit, il a bien commencé, mais il finira mal. Ils ont dit, laisse-le courir. Vous verrez dans quelques temps, sa foi s'effondrera. Son témoignage sera corrompu. Et ce qu'ils ne savaient pas, c'est que je ne m'appuyais pas sur moi. Je reconnais mon incapacité, ma vulnérabilité. Ils ne savent pas que j'espère en ta fidélité. J'espère en ta bonté. J'espère en ta bienveillance. Ils croient que c'est moi qui ai commencé. Ils ne savent pas que c'est toi qui as commencé. Parce que Dieu est esprit et qu'ils ne voient pas Dieu. Ils pensent que c'est un homme. Ils pensent que c'est du hasard. Ils ne savent pas. Il est le commencement. Et il est la fin. Il est l'alpha. Et il est l'oméga. Il est le premier. Et il est le dernier. Il commence et il ferme la vie. Et il ferme le cycle. Mon espérance, ma confiance se trouve en toi. Si personne n'a envie d'acclamer, je t'acclamerai. Ils pensent que c'est toi. Ils ne savent pas que c'est l'Éternel qui fait ces choses. C'est un prodige. C'est un prodige à nos yeux. Un chef-d'œuvre de Dieu. Ça ne vient pas de toi. Alors mon ennemi, ne te réjouis pas à mon sujet. Et ne comprends pas la plantation et l'enterrement. Tu penses que Dieu m'a enterré? Non, il m'a juste planté pour une saison. Mais je ressusciterai, je sors de la tombe à cause de sa fidélité. Voilà pourquoi je serai rempli d'espérance. Je chanterai en l'honneur de l'Éternel. Le chant des rachetés, le chant des fils de vainqueurs. Je dis à mon corps, ne t'inquiète pas, cette maladie n'est pas pour la mort. La stérilité n'est pas pour la mort, elle n'est pas pour la confusion. Sa fidélité parlera, le sang de Jésus parlera, l'alliance parlera, l'alliance divine parlera. Il me cherchait pour me faire la guerre, c'est sa fidélité. J'ai invoqué l'Éternel, il a entendu mon cri et il s'est souvenu d'avoir compassion. Il s'est souvenu que sans lui je ne suis absolument rien. Il change la honte, il change, il enlève la honte. La Bible dit, lorsqu'on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie. Le visage ne se couvre pas de honte. Alors je dis à mes ennemis, mes adversaires, sa fidélité. Je dis aux œuvres du diable ça. Ceux qui avaient prognostiqué la confusion et la tragédie sur nos vies, sur cette église, sur l'église de Christ, sa fidélité. Voilà ce qui me remplit d'espoir, de confiance. C'est que ce n'est pas moi qui ai commencé cette œuvre,
Ce n'est pas moi qui lâche. Celui qui a fait la promesse est fidèle. Et tôt ou tard, sa fidélité parlera. Voilà pourquoi tu peux sécher tes larmes. Cesser de regarder en bas. Tu peux relever la tête avec espoir. Et dire sa fidélité. Il y a un voisin qui a compris. Un voisin a compris. Et il a décidé d'acclamer. Celui dans la fidélité durera toujours. Les hommes n'ont pas toujours tenu leur promesse. Mais l'Éternel, sa fidélité durera toujours. Matin, Père, donne une parole qui sort fraîchement du trône de la grâce. Une parole de guérison, d'encouragement, une parole d'étirement, de déploiement, une parole de transformation, une parole de repentance, une parole de vie, par une parole de culpabilité, non, mais une parole de justification, de libération. Donne ta parole, lance-la, transperce nos cœurs. Attache-nous, réveille-nous là où nous étions assoupis. Relève-nous là où nous étions tombés. Ramène-nous là où nous étions éloignés. Refocalise-nous là où nous étions distraits, dispersés. Et assurément, fais quelque chose de nouveau au nom de Jésus. Le Christ, le témoin fidèle et véritable. Béni soit le nom du Seigneur. Béni soit, béni soit, béni soit, béni soit ton nom. Le nom du témoin fidèle, l'alpha et l'oméga, le premier et le dernier.